pista intentando apurar. Empieza su pelea con Antón Barrón. Veremos si pierde el podium que tenía ayer. Corría Andreas a los mandos del Clio 69. El de rescate para intensamente en la zona del pit lane. 4 vueltas para acabar. Chema González. Y también Elías vuelve, o por lo menos pide otra vez a pista, Mauricio Panzerland. Y el coche de Gerard Cebrián, uno completo por la Clio Cup. Se han probado fortuna gracias al karting de Renault, al deporte base, donde han apoyado Santo y esa posibilidad en este Clio Cup para varios pilotos de carro. Chema González, en cuanto está la diferencia, aumenta la distancia. Señor mío. La verdad que sí, y la verdad que en el circuito de casa estaban todos mis amigos. Yo creo que era la ocasión perfecta, teníamos el coche perfecto, la pista estaba más o menos bien. Y bueno, desde que salí cuarto, lo tenía claro que tenía que ganar la carrera y me lo he currado y al final, pues mira, he quedado primero. He notado mucho, hasta yo lo he notado, gente que me rodea del mundo me lo está diciendo, que voy evolucionando muy poco a poco, que tengo que seguir esa pauta, tengo que seguir formándome como piloto y nada, seguir aprendiendo gracias a campeonatos como este. Ha sido un poquito más, ¿cómo decirlo? Un poquito, no aburrida, pero sí un poquito más conservadora por mi parte, porque realmente sí que ha habido bastantes golpes en la pista. Hoy está todavía peor el asfalto que ayer y lo que no quería era jugármela, puesto que había sacado bastante ventaja en la salida con respecto a mis compañeros. Veía que tenía un margen suficiente, que me estaba yendo, y lo que no quería era arriesgar. O sea, me he ido guardando bastante en cada vuelta y no me ha seducido tanto la historia de
de pelearme con los Clio 4 como, bueno, como terminar la carrera donde estaba, que era lo que necesitaba para ganar el campeonato. Este meeting del Jarama hemos vivido un fin de semana muy emocionante al tener 29 vehículos inscritos. Estamos pues volviendo a las parrillas de antaño y bueno, no solo hemos tenido los Clio 4, sino hemos incluido la Challenge SMC, que nos ha arropado en este Gran Premio de Camiones. Creo que hemos tenido unos duelos bastante disputados, creo que los pilotos lo han disfrutado, el público lo ha disfrutado, así que es un placer. Y nada, ahora toca trabajar para el año que viene en los diferentes proyectos y nada, agradecer a todos los equipos, pilotos, sponsors, familiares que han vivido con nosotros esta experiencia única. Lo que queremos hacer entender es que no solo están los fórmulas, no todo el mundo puede llegar a la Fórmula 1, primero por presupuestos y luego está muy reñida, y creo que la Copa Clio, la Clio Cup, es una opción, una manera de en vez de elegir los fórmulas, que los presupuestos son a partir de 100.000 euros, pues una manera más económica, que donde prima la igualdad, hay premios, hay repercusión y siempre vamos ligados pues a los mejores campeonatos tipo World Series o compartir pues pruebas con nuestros compañeros de Francia, etcétera. Siempre intentamos que los pilotos del karting vengan a nuestra Copa primero para que sigan desarrollando su nivel de pilotaje y vayan haciendo pues circuitos ya más grandes, por decirlo así, del ámbito nacional. Que va mejorando año a año. La verdad es que de aquí pues darle enhorabuena a Gonzalo María Andrés, a todo el equipo que está trabajando detrás por la repercusión que está teniendo, a los pilotos que confían en este formato de Copa, y la verdad es que encantado de que sea con Clio 3, que aunque sea el modelo anterior es un vehículo que ha tenido mucho éxito, y nada, que esperemos que siga habiendo tantas ediciones. Repito, dar enhorabuena pues a todo el equipo de mecánicos, la gente de comunicación, etcétera, y espero que el año que viene tengáis una nueva edición y por qué no repetir en alguna prueba con la Clio Cup, que os recibiremos con los brazos abiertos.